Oh boy, Kese, na how far now? Oh boy. I go buy Chelsea on a normal. Eh? I go buy Chelsea. I go buy Chelsea. After I buy Chelsea, eh, the money wey be say Chelsea take dey play on a weekly bet, eh, I go use am take buy Delta State. Use am marry like five wife from Itsekiri. Carry go Urhobo. Wetin be this? Wetin be this? Bros, I greet you. Bros, good afternoon. Okay, you answer person. Person dey there. I don't even see yourself. Who go? After I marry, you know that girl wey get, girl wey get big yansh for. That Yokoto. Ah. Bros, I greet. Oshare, wetin dey sup now? You no dey see me dey talk for here. Wetin be your problem? Na here I dey stay. I just come this side, that place wey 14 dogs, the way they just add another three dogs, join the dogs, wey they come be 17. Na there I dey stay. This thing wey dey your hand, I like am o. Now I give you. You like am? Eh. You wan give me? You know this, you wan call us with this o. You know wetin be this? See, my grandfather na Jamaica dem born am o. Everything wey you see disciple dey take now, you both dey take o. This na Ukraine o, you go hear Russia for brain o. Oya, take am go inside, take am go inside. No, no, ah! Yeah, you good. How you doing now? I do this, come, come, my brother, come. Shey na eyes dey pay me, abi wetin be this? I tell you say dog dey where? No be dog I tell you, na cat o. Yeah, go find the cat come. Go find the cat come first. Eh, go meet the cat now. Shebi you say na cat dey that side, no be goat again. No, no be dog, na cat. Okay, no be dog, sorry, na cat. Eh, yeah, go meet your cat and your nephew, they dey that side dey wait you. Make I pass here. Follow here, follow here. The cats are calling you. The cat and the dog, you go collect am. Na me be this. Na me be this. How many years be this? How many years I be wey I don die by this time? Wetin do you? I tell you say I wan sleep. Wetin, wetin? I see myself say I don die on top of bed o. Yeah! Especially this one baby o. How many years I dey o? I think I wait. Yeah, oh! But wait o. Expatriate. Since you say you don die, why I fit still see the come still dey touch you? Na ghost fit see ghost o, na spirit fit see spirit. Some of us don die be that o. Hey! Awonu m e, Chineke m e. I don die. Yeah, yeah, yeah. So me sef don die like this go. And madam wan pay me soon. Na person wey dey alive dey collect salary. At least make I chop my money before I die. Who I offend? Awonu m e, Chineke m e. Ah ah. Wetin dey worry all these people now? Wetin happen now? Why you dey cry? Wetin happen? Na expatriate o. Expatriate? Wetin happen to expatriate? He go say he wan go inside go sleep. Ah. Talk now, wetin happen? How? Ah. As he come outside, expatriate say he don die. Expatriate don die? Expatriate don die. Yeah. How many years I be o? Yeah. Ah, ah. See all these people. You know say my oga no dey house and madam never come back for work. And children never come back for school. No go cook give them make dem chop. See the way they be. Person wey don die dey cry. Make madam or oga come meet una for here. I dey pity una, especially you. You dey use your salary dey play. Idiot people.